Kevangji niphai 28 Jangmipo achiklo Loringthepi along India Prime Minister nangkesunji pu ajoine CEM, MLA, EM, MAC, Mondol President, Mohila Morcha pen danglok BJP aphan kekroi asongjapo asongjapi atum methang methang constituency PS President, Secretary atum pen kosonsi sai kepachunji ma mate armu aphai methang ahavar pen kosonsi mei along armu aphai chepa-ongdun thekji ma pu dode sangsepinlo. Lasonsi Diphu Ward number 4 Ward Commissioner Sadhana Rongpipi sitame Sarupathar constituency amethang ahavar along Sorkari Gaonbura, Gaonbura lapen PS President, Secretary atum pen chingki chingvai pahemso dam pusi nelitum along birta nangpale. Diphu pen Surajit Shetty, TK News. আজি ইয়াত লংকি তেৰণ গাঁওবুঢ়া ঘৰত আৰু দৰচিং তিমুং SGB আৰু পাঁচজন GB আৰু PS president ছেক্ৰেটাৰীৰ লগত আমি আলোচনা কৰিছোঁ। 28 দিনাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদী আহি আছে। আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰে কষ্ট কৰি পেলাই কাৰ্বি আংলং প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ লৈ আনিছে, চবেই যাব লাগে বুলি আমি আলোচনা কৰিছোঁ। সেইকাৰণে তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰ কাৰণে আমি ধন্যবাদ দিছোঁ। তুলিৰাম ৰংহাং জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ বুলি। Nilip MAC constituency along Nilip BJP atum tongsekot pen methang asai hem along niphai 26 Jangmipo Durmi arni adap porphai 10 pen mei kangni. Jangmipo achiklo niphai 28 arni nongnam kachethang klong India Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong Loringthepi aklam along nangkehumriji pu aputhaksi tongsekot pen Nilip BJP asai hem along mei kangni pon pusi Doctor Numal Momin MLA Deputy Speaker ningje pon. Lapen local MAC Pabitra Rongpi pen kaningje pon ke Nilip pen bang sudi throk armu chetongdunji pusi pherangke thengno ningje pon. Lapen KSA maiphu barim Bijoy Beta aron atang pen Doctor Numal Momin arideng pen BJP along chepa-okdun. Modi aprogram along kedunji aphan local president lapen secretary atum aphan keng-op lapen bag akejoi pen ron pon. Chokhela pen Philip Tisso, report TK News. যিটো নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া ভাৰতবৰ্ষ তথা বিশ্বৰ এজন ফেমাছ যিটো প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ, তেখেতে আহিবলগীয়া যিটো কাৰ্যসূচীৰ কাৰণে আমাৰ নিলিপ যিটো সমষ্টিৰ পৰা যিটো প্ৰিপাৰেশ্যন কৰিব লাগে, সেই প্ৰিপাৰেশ্যন কৰাৰ মিটিঙৰ কাৰণে আজি এই মিটিং কাৰ্যসূচী লৈ যোৱা আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট পৰা আৰম্ভ কৰি আমাৰ সন্মানীয় বকৈয়ান MLA doctor Numal Momin ডাঙৰীয়া আৰু লগতে local MAC officer আৰু আমাৰ local chairman Ronghang sir. Matha pensi laso amei abangke itum pachun bonai mas pusi neli matha dam. যোৱাকালিও আমাৰ যিটো দখৰা পলিং ষ্টেচনত আমাৰ মিটিংটো হৈ গ'ল। যিটো this is only preparation for Dokhora polling station আৰু নিয়াৰ বাই যিটো মানে গাঁও আছে, সেইটো লৈ পেলাই মিটিংটো হৈছিল যোৱাকালি। আমাৰ ভোমৰা ডাঙৰীয়াও আছে। গতিকে আজি ইয়াত মই আহি পেলাই যিটো সৌভাগ্য ক্ষণত আহিবলৈ পোৱাৰ কাৰণে মই আপোনালোকক তথা নিলিপ মণ্ডল যিটো বিজেপিক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ, মোকো ৱেলকাম কৰিবলৈ। আৰু মই বহুত সৌভাগ্য যে এইটো যিটো বিজেপি গভৰ্ণমেণ্টত বৰ্তমান যিটো অহা 28 তাৰিখৰ দিনৰ যিটো কামৰ বা কাৰ্যসূচীৰ কাৰণে এটা ইতিহাস যিটো সকলোৱে কৈ আছে যে প্ৰাইম মিনিষ্টাৰে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত ভৰিত দিব। সেইটো প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ যিহেতু সকলো বিশ্বতে এতিয়া যিটো আমি চিন্তা কৰিবলগীয়া যে এইটো এটা মানে নিজকে যিটো ইংলিছত কয় যিটো ছলিডাৰিটি মিট বুলি যিটো কয়, কাৰণ আমাৰ যিটো কৰিবলগীয়া কাম, যেনেকৈ মোদী দায়ে ভাৰতবৰ্ষৰ কাৰণে বহুত কৰিলে, কিন্তু আমি নিলিপৰ কাৰণে বা কাৰ্বি আংলঙৰ কি কৰিব লাগিব, সেই কৰিবলৈ যদি যাওক, আপুনি কিবা এটা যদি কৰিবলৈ যায়, সেই কৰিবলৈ যাওঁতে মানে সেইটো 28 তাৰিখ প্ৰগ্ৰাম যদি আমি ভালকৈ ছাকচেছ কৰিব পাৰোঁ, এইটো এটা ডাঙৰ কৰণীয় বুলি হ'ব বুলি মই ভাবোঁ। যেনেকৈ আমাৰ ডক্টৰ মমিন ছাৰ যিটো MLA ছাৰে এইটো ক'লে, কাৰণ আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতো বহুত এফিচিয়েণ্ট লিডাৰ এতিয়া ওলাই গ'ল। কাৰণ এতিয়া যদি আমি চাবলৈ যাওঁ, this will be the joint initiative, I think. এইটো এটা জইণ্ট ইনিচিয়েটিভ আমাৰ যিটো ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং, আমাৰ যিটো chief executive member Karbi Anglong autonomous council, তেখেতৰ যিটো ইনিচিয়েটিভ আৰু আমাৰ MLA ছাৰৰ initiative. Meeting kepha ke lahelo. Latum non kevangji 28 arni ilitum Loringthepi along, Karbi Anglong along ilitum Prime Minister kevangji labangso program along ilitum kachithi kateng pen, a-PS tin pen ilitum monit keponji aphan, armu keponji aphan ilitum isi a-list selam-etlo, lapen nanglitum pensi nangpilo, a-PS tin pen ta la-an la-an chetongji pu nanglitum a-list nangpilo, lasi laso ateng pen nanglitum choklo ma chokche ma, lasi laso a-report abang nanglitum nangpi nangpo, lasi laso report ateng jongsi choklo, okelo putangte ilitum laso ateng pen api, bus tin along itum kecho kejun aphan isi, jolpan ahisap itum kethik pido, lasi lahai. আমাৰ কথা হৈছে আজি মিটিং আমি বিজেপি কাৰ্যকৰ্তা কিমান আছে, বুথ লেভেলৰ পৰা আৰম্ভ কৰি 28 তাৰিখে প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া আহিব আমাৰ ফুলনিত। তাৰ কাৰণে আমাৰ কেনেকুৱাকৈ কেডাৰবিলাক যাব বা ৰাইজ কেনেকৈ যাব ফুলনি মোদী ডাঙৰীয়াৰ তৰফৰ পৰা, সেইটো কাৰণে চৰ্চা কৰা হ'ব। তাৰ লগতে আপোনালোকে দেখিছে, নিলুপত অলৰেডি আমি চকীহোলাৰ পৰা চিলনীজানলৈকে 26 কিলোমিটাৰ ৰাস্তা খুব ধুনীয়া পকা কৰি, আপোনালোকেও এতিয়া ৰিপৰ্টিং কৰিবলৈ যাবলৈ কাৰণে অসুবিধা নহয়। পাংটিকৰৰ ৰাস্তা অলৰেডি কনষ্ট্ৰাকশ্যন চলি আছে। আমি মোদীজী যোৱাৰ পিছতে আমাৰ মেৰাভাটিৰ পৰা যিটো লৱণঘাটলৈ যোৱা ৰাস্তাৰ কাম আৰম্ভ কৰিম। মোটামুটি যিমান ৰাস্তাৰ কাম আছে, নেক্সট 4 ইয়াৰ্ছ মোৰ থাকিব। নিলিপ আৰু দুৱাৰবাগৰ স্পেচিয়েল এটেনশ্যন মই দিম, কাৰণ কেলে এইটো বহুত বেকৱাৰ্ড এৰিয়া, যদিও বহুত ডাঙৰ এৰিয়া। যিমানখিনি আমি দিলেও এমএলএ ফাণ্ডততো বহুতখিনি নাহে টকা, 60 কোটি টকা বছৰত আহে, সেইটো 6 MAC constituency. But still, I will give special interest in Nilip and Duarbagori. আৰু আমি অলৰেডি চকীহোলা যিটো high school, higher secondary upgradation, government, এইটো প্ৰাইভেট চলি আছে, আপগ্ৰেডেশ্যনৰ কাৰণে প্ৰপ'জেল দিছোঁ। Very soon, Chokihola will get a government higher secondary school. আৰু মোৰ এটা অলৰেডি প্ৰপ'জেল দিয়া আছে, এটা minority girls college চকীহোলাত হ'ব লাগে, তাৰ কাৰণে আমাৰ প্ৰপ'জেল দিয়া আছে। আৰু হোপফুলি আমাৰ এইটো টেনিয়ৰ সেইটো হৈ যাব লাগে। আৰু যি MOSত যিটো আমাৰ চুক্তি হৈছিলে, Peace Accord, 2011 Refugees Accord plus 2021 Six Organization Peace Accord, এইবিলাকৰ ৰেপিড ইমপ্লিমেণ্টেশ্যনৰ কাৰণে মোদীজী আহিব। কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ এগ্ৰিকালচাৰ ইউনিভাৰ্চিটি হ'ব, কলেজ হ'ব, তাৰপিছতে আমাৰ ভেটেৰিনেৰী কলেজ হ'ব, তাৰপিছতে আমাৰ ইয়াত যিটো কেঞ্চাৰ হস্পিটেল হ'ব, প্লাছ এয়াৰপৰ্টৰ কাৰণেও আমি এতিয়া মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই ঘোষণা কৰিছে, plus one state university, last state বাজেটত আমাৰ ষ্টেট ইউনিভাৰ্চিটিৰ কাৰণে দিয়া হৈছে। কাৰ্বি আংলঙত ফাৰ্ষ্ট টাইম এটা ষ্টেট ইউনিভাৰ্চিটি হ'ব। আমি আৰু পাৰ্চু কৰি আছোঁ যে চেণ্ট্ৰেল ইউনিভাৰ্চিটিও আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত দিব লাগে। গতিকে চেণ্ট্ৰেল ইউনিভাৰ্চিটিও আমাৰ পোৱাৰ চান্সটো খুব ভাল। ক'লে ক'লে মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই নিজেই কেয়াৰ লৈছে আৰু আমি খুব ভাল মুখ্যমন্ত্ৰী পাইছোঁ এইবাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া, যিটো পাহাৰৰ প্ৰতি মৰম আগৰ পৰা আছে। যিটো পাহাৰৰ আগৰ কৰাপশ্যন বা নেগলেক্ট হৈ থকা, আণ্ডাৰ ডেভেলপ হোৱা বদনাম আছিলে, মই ভাবোঁ এই 5 বছৰত কাৰ্বি আংলঙৰ সেই বদনাম নাইকিয়া হ'ব আৰু কাৰ্বি আংলঙে এটা সন্মান পাব। Karbi Anglong will become a prosperous district and it will shine amongst all the districts in Hello, pini ilitum along te Karbi Anglong along Prime Minister kevangji pu si phurkimo along si manpo. Itum theklonglo penang an ining pen sitame lason Karbi Anglong along Prime Minister kevang pen nanghumriji pu itum theklonglelang pen nangdonglelang. Lasi non ru abangke theklonglo le Prime Minister ke inut, India Prime Minister ke pirthe adang anong thangthong lapen inut alangphan ke pirthe adang kami isi mesen amari isi thangthong lasi pini Karbi Anglong along kevangji ke le itum Karbi Anglong arat ke isi ako pailo pusi itum mathanai. Karbi Anglong phurkimo along ke mo laso arni 28 April 2022 laso abangke phurkimo along ke mo mo ta dopo. Lasi ahoklo, lasi do-an arat sitame laso arni abangke chetongdunpet pen, ardi pidunpet pen, alangphan sitame chetongdun pusi pachini pon. Neli pen bang ko-an bang armu? Neli pen ke lason si nelitum almost 5000 amonit bang chetongji, troops pen chenglok pen 5000 plus amonit chetongji. Lason si nelitum non pini Mondol President Secretary pen chenglok, lapen Local Committee President Secretary pen chenglok, Mohila Morcha, Yuva Morcha sob pen chelangpet pen itum labang prepare tanglo lapen itum non kedunji aphan si chesiklo, non penap arni asam ke gari nangle lapen itum kedunji aphan bang chesik bomlo lapen an monit bang itum chetongpo. Penang atum jitu kechonghong prong Karbi arat atum akar-i Article 244A aphuthak ta labangso kevang arni chingki chethan ponji ma sir? Ahoklo. Nelitum parliamentary meeting along nelitum aphan CM sir itum aphan hangsi ongdung amonit aphan hang pen itum chetonglo lapen halaso meeting along tame pini laso 28 arni Prime Minister kevangji arni abangke jitu CM sitame speech pidunji, alang kelongji ke 7 minutes chingkidun long, speech pilongji lapen Prime Minister abang 5 minutes ningje longji. Lasi itum Karbi Anglong CEM Sir Tuliram Ronghang alang keningjedunji ke lahelo, itum aphan tame nangthandaklo. Halaso arni keningjedunji ke lahelo je UPDS Accord halaso pu sitame la prapjin pen jitu kechok chelang tame implement nangpo pusi alang ningjeji. Lason thaksi non kedamtang song throk atum sitame, jitu la MoS ketok pu ta laso abang sitame alangtum non mat jitu implement nangpo pu alang ningjedunji. Lapen last alang ningje lahenlo je itum non Karbi Anglong jitu itum kenang mate itum kemon-e mate itum a-birthright do, constitution along ketoktang do, laso alam Article 244A laso abangke itum a-CEM tame laso arni abang ningjepo pusi nelitum along ta ningjepondak. Anhan. Tol asai hem along 29 polling station, PS keja atum committee president, secretary lapen Morcha 1, Mohila Morcha, ST Morcha, OBC Morcha, SC Morcha, E Morcha, kadokave pangrumpet pen itum pini non kevangji 28 arni Karbi Anglong along Honorable Prime Minister alangli kahumriji pu a-program along ongdung armu kachetongdunji aphansi nelitum chesik ponlo, lapen pini a-meeting pen itum final lo. 6000 above armu dak neli pen itum chetongji aphansi itum klembomlo. Si pini lasi tongsekot pen meeting kepha kelang. Te sir, la non laso dak la incomplete scheme aputhak laso dak patang ponji aphan chesta pon. Incomplete, ongoing lapen incomplete kopi pi scheme si kedo ma, si immediate lahai akam hadak patangji aphansi itum klembom. Lapen non itum aphan birta keme, neli block pen up to Jongpha an 5 kilometers tovar itum sanction lo. Lapen another bridge humthom, neli block pen up to Jongpha an bridge, pucca bridge la humthom labang ta sanction lo, lapen already akam ta klembomlo, lapen Honorable Chief Minister alangli kanghon pen ajok Koilamati along ta 10 bedded hospital already construction dobomlo, lapen Honorable Chief Minister aphan akiru pilo on behalf of neli MAC hoi pen, lapen non prapjin pen la body program tangdetlo pu tangte another 10 kilometer road dak CPDMDK dak Changlanghat bridge pen up to Rongbonghat an laso akam ta after so Modi program det te laso akam ta pangchengpo.